Здравствуйте. Добрый день. Как у вас дела? Спасибо. Ну что, продолжим наш диалог. Это не диалог, а рассказ, да? Хорошо. Нет, ну это диалог, как раз есть. Так, хорошо. Ну что, я буду слушать, а ты будешь читать. Давай. Ну. Не, чтобы мой обеденный перерыв такой короткий, с половиной первого до часа, поэтому я обедаю в кафе, которое находится недалеко от фирмы. По 5 часов мой рабочий день кончается, и иду домой, правда? По дороге захожу в магазины, покупаю продукты для ужина. Рамон так увлекается работой, что забывает поесть. Я быстро готовлю что-нибудь вкусненькое. Мы ужинаем и идем гулять или в гости. Вы, наверное, знаете об этом испанском обычае. Гулять вечером, поэтому мы ложимся спать поздно, около 2. Я уже так привыкла куда-нибудь ходить по вечерам. Не представляю, что я буду делать, когда вернусь домой. В Петербурге после работы я чаще всегда сижу дома. Хорошо, vẫn tiếp tục cái lỗi chính của chúng ta đó là đọc sai trọng âm đấy. Sao chữ ôm ạ? Đấy, đi siêu Ôi cạc đấy. trời ơi! Dạ chị ta rồi mà chị Đấy, đấy, đấy. Điều thứ nhất, điều thứ hai là đọc bình tĩnh cho nó hay mà. Em đọc nó còn nhanh hơn là những người người ta đọc đọc truyện đêm khuya đấy. Đúng Mới dừng lại Israel và Charista. không? Đấy. Mình cứ đọc bình tĩnh thôi. Đấy. Đa Chưa hết đa chúng ta sửa đấy. đa Chưa chưa, chưa hết chúng ta Israel sửa đấy. Chưa hết chúng ta sửa trọng âm đa nữa đấy. đa đa sắc ra Đây bạn đọc cái từ này thì nhỉ? Abedienny. Đấy. Abedienny. Nhưng trọng âm rơi vào nó abedienny. Abedienny. Đấy, trọng âm rơi có trọng âm mình thôi đi mà. Đấy. đa đa Abedienny, đúng không nào? Перерыв такой короткий. С половины первого до часа. Половины Да. первого до часа. Tiếp theo từ thứ hai đó là обедаю. Bạn đọc là обедаю. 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 Кафе. Которое находится недалеко от фирмы. В 5 часов мой рабочий день кончается. И я иду домой. Правда? По дороге захожу в магазин, покупаю продукты для ужина. Ужина, да? Так, Ужин. да. Рамон так Продукт. увлекается. Рамон Như vậy, так khi đọc thì увлекается. bạn cứ mạnh dạn kéo dài cái trọng âm ra một chút đấy. Рамон. Рамон так увлекается. Увлекается. Работой. Đấy. Работой. Đấy. Bạn đọc работой. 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 Cái âm O đứng đằng sau trọng âm đọc là ơ đấy, robot tây. Что называется поезд? Что забывает поезд? Я быстро приготовлю что-нибудь вкусненькое, вкусненькое, да? Вкусненькое, да, вкусненькое. Đó, những cái từ đó chúng ta cứ đọc bình tĩnh cho nó nghe nó hay, nó tròn vành rõ chữ, nghe nó Người hay, đi đâu vội, có ai đuổi mình đâu. Bạn bạn đọc có cảm tưởng như người ta cầm cái gậy người ta đuổi đằng sau mình ấy. Đấy. Đấy. Мы ужинаем, идем. Мы ужинаем, идем. Chữ y này mình phải đọc riêng ra, không thể đọc hai chữ y là một được. Đấy. Đó. Идем, идем гулять или в гости. Đấy. Так. Всего, чаще всего. Cái từ này nghe, nếu mà đọc sai trọng âm nghe nó thành cái từ khác này. Я уже, bạn đọc я уже. Đấy. Уже, уже là gì? Уже là узкий, là hẹp. Узкий, cái cửa này нó hẹp, cái cửa này nó hẹp hơn. Уже, уже là bị hẹp hơn, em hiểu chưa? Thế còn đây là gì? Уже. Уже, уже là đã, đấy. Nó có Уже. hai từ уже, một từ là уже, trọng âm rơi vào re.
một từ là u rẻ, trọng âm rơi vào u. À đúng nè, đấy. Đó. À thế vậy thì à nó mình đọc sai trọng âm nó thành một cái từ khác. Đấy. Em ở trên này, đấy. À, đấy. Em biết cái từ uski, uski là hẹp. À cấp so sánh nó là u rẻ. Đấy. Đó. Vậy thì đọc nó đúng đi. À. Я уже. Ты видишь, они всегда не надо. Нет, что вы. Мой обеденный перерыв такой короткий, с половины первого до часа. Поэтому я обедаю в кафе. А, ты на кого на хедал? Кого ты дай на ван на глын? В кафе. А, нэнг зак лен гай, это сэ чэрэ, и мин нói тип гэзи. А, я обедаю в кафе, которое находится недалеко от фирмы. В 5 часов мой рабочий день кончается, и я иду домой. Правда, по дороге я захожу в магазины, покупаю продукты для ужина. Рамон так увлекается работой, что забывает поесть. А, да, так не вань, не? А, так, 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 так. Нет, что вы. Нет, что вы. Мой обеденный. Да, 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 я им вот так сказал, это денный. Обеденный, да? А, Обеденный. Tức là mình vừa phải nhấn mỏng, phải kéo dài ra một chút ạ. À, nhấn và em rút em xuống ạ, cái từ điển. Обеденный. Đấy. Обеденный. Đúng rồi, đấy là đúng. Нет, что вы. Мой обеденный. Обеденный. Перерыв такой короткий. С половины первого. Первого. С половины первого. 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 Nào, đọc lại cái từ này nào. Первого. Vơ. Vơ. À, первого. Да, первого. Первого. Да. А, поэтому. Первого до часа. Поэтому я обедаю в кафе, которое находится недалеко от фирмы. Да. В 5 часов мой рабочий день кончается, я иду домой. Правда, по дороге захожу в магазины, покупаю продукты для ужина. Рамон так увлекается работой, что забывает поесть. Я быстро готовлю что-нибудь. Вкусненькое. Мы ужинаем. Ужинаем. И... Ужинаем. Ужинаем. Мы ужинаем. И идем гулять. И ждем. Идем гулять. Идем гулять или в гости. Вы, наверное, знаете об этом испанском обычае гулять вечером. Поэтому мы ложимся спать поздно, около двух. Я уже так привыкла куда-нибудь ходить по вечерам. Не представляю, что я буду делать, когда вернусь домой в Петербурге. После работы я чаще всего сижу дома. Да. А, thế lần đọc thứ hai này đã khá hơn nhiều rồi đấy, khá hơn nhiều. À, nhưng mà vẫn còn một cái lỗi, đó là gì? À, lỗi ngữ điệu câu. Vâng. Ngữ điệu câu nghĩa là gì? Câu mà nó chưa hết thì đừng có xuống giọng. À, bạn đọc toàn bộ các câu đều xuống giọng hết đấy. À đó. Thế là bạn sẽ lưu ý nhé. À, nếu mà bạn nói tốt thì cái diksia, nó gọi là diksia là giọng đọc đấy. À thì cái giọng đọc, cái diksia của bạn nó sẽ hay đấy. Đó. Tất nhiên là gì? Tất nhiên là chúng ta nói hay thì cái tiếng Nga của chúng ta hay đâu, cái gì đâu. Đấy. À đó. Bây giờ chúng ta sẽ nghe lại một chút nhé. À, нет, что вы. À, нет, что вы. Мой обеденный перерыв такой короткий. Видите, короткий. С половины первого. À, em thấy nào? С половины первого. À, đó là một tập hợp từ. С половины первого. Và nghỉ. До часа. С половины первого.
Dochasa. À em thấy sau cái từ Spalavini Pierre nâng giọng lên Dochasa xuống giọng thế nào? Paetmo. À đấy nha. Paetmo. Ya abiedo yo cafe. Đấy, em hỏi Paetmo. Ya abiedo yo cafe. Đấy. Paetmo ya abiedo yo cafe, которое находится недалеко от фирмы. Lúc đó là xuống giọng người ta cho chúng ta cho người ta thấy rằng là à đó là hết câu đấy. Спецсоп. Đó. À, đó là một tập hợp từ спецсоп. Мой рабочий день кончается. И я иду домой. Правда? Правда? По дороге я захожу в магазины, покупаю продукты для ужина. Рамон так увлекается работой, что забывает поесть. À, đó. Đúng không? Đó. Thế vậy thì chúng ta cứ luyện luyện như vậy, thì cái tiếng Nga của ta dần dần nó sẽ được cải thiện và chúng ta nói cái cách đọc này cũng tương tự như khi chúng ta nói. Nếu chúng ta nói mà nó có ngữ điệu lên xuống trầm bổng thì cái người nghe người ta sẽ cảm thấy thú vị đấy, và người ta sẽ nghe chúng ta đấy. Đại khái là như vậy. Tác vụ. Хорошо. Thế phần vừa rồi, thì hôm trước chúng ta đã phân tích đến một nửa rồi. Рамон так увлекается, đấy. Рамон так увлекается работой. Увлекаться чем? Động từ увлекаться, đấy. Увлекаться чем? Đam mê cái gì? Увлекаться là đam mê. Увлекается работой. Работой là cách năm. Có câu trúc так что. Câu trúc так что, đến nỗi mà. Так что. Cậu ta gì đam mê cái công việc, mải mê cái công việc đến nỗi mà quên cả ăn đấy. Đó em có để ý không nào? Tác Ramon tác không đi cải xạ, vậy tác đứng trước động từ và sto ở đằng sau sẽ cộng thêm một cái mệnh đề khác nữa đấy. Tác sto giờ bữa vai bay đấy, on tác không đi cải xạ, on tác không đi cải xạ đấy, sto gì gì đó đó. Đó là một cái cấu trúc mà bình thường người đọc thì chúng ta sẽ không để ý đấy. Đó. Я быстро готовлю что-нибудь вкусненькое, да, вкусненькое. Đó. Вкусненькое. Мы ужинаем и идем гулять или в гости. Мы ужинаем и идем гулять. И идем гулять. На дынчек или нельзя. И идем гулять или в гости. Вы, наверное, знаете об этом испанском обычае. Cả cái câu này chúng đọc liền luôn. Наверное, знаете. Вы, наверное, знаете об этом испанском обычае гулять вечером. Cái обычай đó là gì? Гулять вечером. Да? Поэтому мы ложимся спать поздно, около двух. Я уже так привыкла куда-нибудь ходить по вечерам. Да. Да, да, на лен лен ма. Да? Я уже так привыкла куда-нибудь ходить по вечерам. Не представляю, что я буду делать, когда вернусь домой. Ну вот так вот. Хорошо, ты на самом фангуй кунна. Да. А как же вы проводите выходные? Чем так вот так ты проводите выходные, да? А как же вы проводите выходные, доктерна? А как же вы проводите выходные? Наверное, никуда не ходите, поэтому что гулять уже не хочется. Не, что вы, мы обязательно куда-нибудь идем. Обязательно, không phải tiền nữa, đấy. Обязательно. Em có cái âm tờ này rất hay đấy. Обязательно. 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 Куда-нибудь идем. Идем. У меня да. так много друзей. Мы часто с ними встречаемся. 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 Да. А потом можно научить мне это много раз, но мне трудно читать. Встречаемся. Встречаемся, да. Ходим в театры, музей. Да. Барселона, как и Петербург. Настоящее время под открытым небом. Да, я это знаю. Вот и я буду ходить в музей, бродить
Ulisam, Smotres, Slushat, I Liubovasa, Etim, Preglasnum, Goradum, Avicerum, Budu Raskazivat, Vam, Kazia, Babival, Isto Vidal, Horsho, Kanyechna, No Tolakovicerum, I Vikanuye, Munye Dadim, Vam, Pakaya, Pakoya, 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 Budite Ulias, Pomete, Tsunami, Yespat Bujidoma, V Petirburge, Dalagavalis, Dagavarilis, да. Ở đây trong chúng ta chưa chúng ta có tập hợp проводить выходные, проводить выходные đấy. À đó. Cái từ проводить, проводить người ta không dùng, провожать mà người ta dùng проводить, проводить. Проводить выходные tức là nghỉ ngơi như thế nào. Đấy. Проводить свободное время. Cái từ hợp từ проводить, как вы проводите свободное время, đấy. Đó. А, так. А, наверное, никуда не ходите, потому что гулять уже не хочется. Там не хочется. Động từ хочется. Động từ хочется chỉ dùng ở ngôi он hoặc ở thì hiện tại hoặc là ở thì quá khứ đấy. À đấy. Хочется, хотелось, хотелось hoặc là хочется. Thông thường người ta sử dụng nhiều trong lời nói thông thường thì sử dụng ở cái thì tương ở thì hiện tại hơn đấy. À luôn luôn dùng ở cái ngôi он хочется và кому хочется, мне хочется đấy. À, ý nói là muốn muốn nhưng mà cái muốn mong muốn này nó không phải là nó phụ thuộc vào chủ ý của mình đấy mà nó phụ thuộc vào cái hoàn cảnh nó đưa lại đấy đó ví dụ mình như như khổ chết xác tôi không muốn làm cái việc gì đó mình như khổ chết xác vui lẹt hoặc là gì mình như khổ chết xác вас беспокоит мне đấy ta cho nó nhỏ đi một tí nữa rồi мне не хочется вас беспокоить. À tôi không muốn quấy rầy anh đâu. Đấy. No. À no, à gì gì đó đấy. No. Мне надо ну что-то делать, да? À nhưng mà tôi cần phải làm cái gì đó. Đấy. Мне не хочется вас беспокоить. Ну мне надо что-то делать, да? Đó, ví dụ vậy. À, đó thì cái từ хочется như хочется nó đi với gì nào nó đi với cách ba mình nhỉ đấy mình nhỉ à вот ở đây là gì nào что гулять уже не хочется rằng là cũng chẳng ai muốn đi chơi nữa нет что вы мы обязательно куда-нибудь идем у меня так много друзей à так мы часто с ними встречаемся там từ встречаться встречаться đấy встречаться. Đây nó gồm có bốn cái từ âm đứng liền nhau, cho nên là các em hơi khó đọc đấy. Встречаемся đấy. Cái từ này với cái từ chút vui, cái từ cảm thấy nhé, từ hai cái từ đấy, tức là em đã đọc lại rồi nhưng mà em cảm thấy nó em cái đầu từ chưa chưa đọc được tốt. Chút vui thì em cứ bỏ một cái âm vờ đi là em sẽ đọc được đấy. Chút và đấy. À, я чувствую đấy. Я чувствую, я чувствую, чувствовать, à thì em cứ bỏ cái âm vờ này, đừng đọc cái âm vờ, coi như nó không có thì em sẽ đọc được đấy. Да. Чувствовать, em sẽ đọc чувствовать, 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 чувствую, À thế còn động từ встречать, встречать, đọc nhiều nó quen thôi đấy. À встречать, встречать. Я встречаюсь. Я встречаюсь. À đấy. Мы встречаемся, мы встречаемся. Да. Вот так вот. А, хорошо. А, так. А, Барселона, как и Петербург, настоящий музей под открытым небом. Настоящий музей под открытым небом. Đó là gì? À, đó là một cái viện bảo tàng ngoài trời đấy. Một viện bảo tàng ngoài trời một cách thực thụ. Под открытым небом là ngoài trời đấy.
cái đấy cả cái nó cụm từ này là nhớ ạ, post ất cứ rứt post nưm cứ nhiệt tư bơm nhẹ đấy. bẩm đấy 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 post ất cứ tư nhẹ bẩm đấy, nhớ cả cái cụm từ đó đấy à. Đấy Most là gặp phát vote si vote nhà musical post ất cứ rứt nưm nhẹ bẩm như música mà concert concert đấy đa concert concert đấy concert post ất cứ tư nhẹ bẩm đấy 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 можно так говорить đấy đấy à вот так вот да я это знаю да но потому что в России в России часто в России часто организуют часто организуют да часто часто организуют часто организуют концерты под открытым небом да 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 под открытым небом вот так вот да я это знаю вот я буду ходить в музей бродит по улицам chúng ta có động từ бродит бродит đấy à вот бродит à thế nào đấy вот бродит по улицам бродит động từ бродит à скажите пожалуйста бродит это что такое бродит là đi đi vẩn vơ đi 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 thơ thẩn kiểu như là gì đi mà nó bất định nó không có cái chủ chủ đích nó không phải là gulet thì chúng ta còn đi à, ví dụ như là gulet po park kia đấy à po parku đấy hoặc là gulet po ulitsam thì còn nó rõ ràng po ulitse à thế nhưng mà Brazil là đi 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 thơ thẩn đi vẩn vơ đấy à là gọi là đi à, mình nó đi dạo thì đi dạo là gulet cũng có thể là đi dạo nhưng Brazil thì đúng với nghĩa của nó là gì là mình đi nó không có một cái ý ý định bất định nào cả à ý ý định rõ ràng nào cả đấy mình cứ đi vẩn vẩn vơ vơ thôi đại khái thế nhìn thấy cái gì thì nhìn kiểu thế đấy бродить по улицам смотреть слушать и любоваться этим прекрасным городом đấy а вечером буду рассказывать вам где побывал и что увидел đấy где побывал что видел а, что где где побывал что увидел thì đúng hơn đấy где побывал и что увидел đấy вот так вот хорошо конечно но только вечером и выходные мы не дадим вам покоя покоя покой покой а вот и покой да а да а đây đây à покой có nghĩa là à, là sự sự yên lặng đấy à, sự yên lặng à đó à покой покой à đây lại là một cái danh từ nữa mà à, mà nó kết thúc bằng âm y đấy à những cái danh từ mà kết thúc bằng âm y phụ âm à, rất là hiếm đấy à, chúng ta có từ musei đấy này tạc vật đấy à tạc musei musei đấy là cái từ âm y này này đấy musei vâng à đúng không à tramvai đấy mai đấy à pakoi đấy à, đó thêm một từ nữa đấy đó à mình hay để ý những cái từ này mà rất là ít gặp ít khi gặp chúng lắm đấy đó vâng. À, tất nhiên là ví dụ mình ngồi mà hỏi người Nga có thể người ta sẽ nhớ nhiều hơn đấy à thế nhưng mà ví dụ mình chẳng hạn mình cũng từ mình cũng biết rất nhiều nhưng mà à, những cái từ này chẳng hạn đôi khi mới gặp nó mới nhớ lại được thôi đấy đó musei tramvai mai pakoi đấy đó đó là những danh từ mà tận cùng bằng một cái phụ âm y ngắn này, hay là người ta còn gọi là chữ y ngắn будьте гулять вместе с нами а спать будьте дома đấy à thầy sẽ đi chơi cùng với chúng em thế còn ngủ thì thầy sẽ ngủ ở nhà Петербурге đấy à скажите пожалуйста вот покой вам это подъезд три да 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 кому да давать là à đây là à да давать давать кому tức là chúng em sẽ không không để cho thầy được yên đâu à, chúng em sẽ không để cho thầy được yên đâu đấy à, kiểu thế tức là gì à, là sẽ mời thầy đi chơi nơi này nơi khác kiểu thế đấy vâng đó à мы не дадим вам покоя đấy à, вот так вот à хорошо так вот à, это понятно đấy да да понимаю да а bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau hỏi trả lời chút nào куда и кому приехал Иван Петрович à Иван Петрович приехал приехал это приехал приехал да в Барселоне а Барселон в Барселону в Барселону кому кому а ро у ро рону к Роману к Рамону Рамону да к Рамону да
Что узнал Иван Петрович об обычном дне Рамона? Когда он встает? Когда он встает? Он, Рамон, Рамона выставает поздно. Встает, да? Встает поздно, здесь до 11 часов утром. И... А, да, да, уже отвечал. Да. Он встает не рано, да? А, да, что он делает рано. До работы? Что он делает до работы? А, он рисует. Он рисует. Câu hỏi gì nào? Anh ta làm gì trước giờ làm việc? До работы. Да? А, конечно, он принимает душ. Да. Про я. Бриет, да? Да, я говорю, бриет, не лагерь, они говорят, типа, на кухне, они говорят, бриет. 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 Бриетса. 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 И чушу. Зубы. Чистит. Чишу. Да, да. Чишу. А, вот что делает. Так, сейчас напишем, да? Напишем. Да. Он. Принимает, да? Он принимает душ. Да? Он принимает душ, да? Чистит зубы. Чистит зубы. И бреется. И бреется. Бреется. И бреется, да. И бреется. Да? А, да? Вот так. А, так, бреется. И пьет кофе, да? И пьет кофе, да? Бреется и пьет. Пьет кофе. Кофе, да. Пьет кофе. Да. И пьет кофе. А вот. Я сейчас тоже пью кофе. Не мы за да? Кофе, да? Да. А вот. А, я пью кофе, потому что если я не пью кофе, я хочу спать. А, поняла. А вы вечером спите? Нет, я сплю достаточно. Я ложусь спать в 11 часов. А. Я ложусь спать в 11 часов. Да? Да. И встаю в 5. Встаю в 5 часов. Часов утра, да? Я встаю это в 5 часов. Нет, это достаточно. Это 6 часов. Thế là ngủ 6 tiếng đấy, đấy. Так. А днём вы не спите? Нет, днём я сплю час. Я один час сплю, да? Ну, если так, то хорошо. Да. Так, значит, я ложусь спать в 11 часов, я встаю в 5 часов и одеваюсь. Я одеваюсь. Да? Надеваю обувь. А, одеваю, это... Одеваюсь, ла, маконал, не? Надеваю обувь, ла, дизайна, да? И... То есть, сử dụng khác nhau. Да. И... Надеваю обувь. Да. Em bé kêu đấy. Да. Иду гулять, да? Иду гулять. Và đi dạo chơi, да? Так, на улице еще темно. На улице еще темно. Но пройду. Пройду минут сорок, да? Пройду минут 40-45. Так, будет светло. Будет уже светло, да? Lúc mình đi ra khỏi nhà thì trời vẫn còn tối đó. Nhưng mà nếu mà chỉ đi 40-45 phút thôi là trời sẽ sáng đấy. Trời sẽ sáng.
Так. И на улице очень много людей, да? На улице все ходят. À, tất cả mọi người đều đi đi tập thể dục buổi sáng đấy. Ôi, cà phê sơ lười. Chưa bao. Cà phê bia sơ lười. Bia sơ lười. Các bia sơ. À bia sơ. Bia sơ lười. Bia sơ lười. Đấy. Bia sơ lười. Đa. Bia sơ lười. Đa. Bia sơ lười. Nó так вот. Но люди как уже ходят, знают друг друга, да? À, вот. Đã. Đợi tí, em đợi tí nhé. Dạ. À, tức là gì nào? À, em thấy là ở Việt Nam ấy là người ta có một cái sinh hoạt cộng đồng nó rất là vui đấy. Đó. Vâng. À, tất cả mọi người là ví dụ nếu đếm suốt cả trên cái đoạn đường cao tốc nó phải có khoảng đến 100-200 người người ta đi đấy. Đó. Ui. Thế còn ví dụ như là nó có cái khu bờ hồ thì người ta đi vòng quanh cái bờ hồ đó. Cứ đi vòng quanh bờ hồ đi một vòng hết khoảng 25 phút. Đó. Thế là nếu đi hai vòng thì mất khoảng 50 phút, tức là đi hai vòng như thế nó cũng ở cái tầm độ khoảng nó cũng phải đến khoảng 4 cây số đấy. À, đó. 4 cây số hơn 4 cây. Đó. À thế cho nên là đấy người ta sinh hoạt như thế nó vui và nó bảo đảm cái sức khỏe. À thực chất ra ví dụ bên các em mà tự dưng buổi sáng lại lọ mọ dậy để đi đi bộ đi đâu đó thể dục thì cảm thấy nó hơi buồn cười đúng không này? Đó. Không thấy thực sự gì. Đấy. Ở Việt Nam thì cái chuyện đó là bình thường. Đấy. Đấy một thằng. À, хорошо. Chúng ta xem tiếp nào. À, xem tiếp ở đây thì chúng ta sẽ cùng nhau trả lời. Hôm nay chúng đang ôn lại cách 6 đấy. Ôn cách 6. Vâng ạ. Так, где живут ваши друзья? Мои друзья живут. А, нас левый. Это вопрос направо. Это ответ, да. Да, да, да. Да. Мои друзья, мои друзья живут. Мои друзьями? Нет, почему друзьями? Мои друзья живут. Где они живут? Да, они живут. Друзья живут в разных городах. Да. В разных городах. Да. И. Городах. И странах. И странных, а странных. Странах, да. Городах и странах, да, дуй я, дуй ах, дуй не, дуй ку, ты надо, дуй ах, ах, да, дуй ах, вот так, вот так, вот так, разных городах и странах, да, вот так. Хорошо, в каких театрах были туристы? Были туристы, туристы были, были драматическом. А каких драматических и оперных театрах, да? Оперных театрах, хорошо. А какие магазины вы покупаете книги? Я покупаю книги. Я покупаю книги в книжных магазинах. Книжных магазинах. Да, в книжных магазинах, да? А, да. Это, наверное, не нет, давайте и тойно. О чем пишут сегодняшние газеты? Сегодняшние газеты. А, баунгай, гуннай. Сегодняшние газеты, да. А. Сегодняшние. Сегодняшние газеты. Это тинтэ бао ngày hôm nay. Тинтэ ngày hôm nay, да. Сегодняшние. Сегодняшние. Сегодняшние газеты. Пишут, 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 пишут. Да, да, да. Сегодняшние газеты, мы нам лечу ngữ thôi, chưa có chữ vị ngữ. Да. Đây là chủ ngữ này, đây là vị ngữ này, đấy. Да, да, да. Сегодняшние газеты. Пишут, пишут, пишут. А, последние. Последних. Последних. Них. Да, последних. Политических. Политических событиях. Событиях. Тиях. Тиях. А, дуй-дуй-дуй, ах. Событиях, да? Событиях. Да. Вот так вот, событиях. А, да? А, о каких писателях вы слушали лекцию? Я слушали. Я слушал. Я слушал. Я слушала. Я слушала лекцию. А, известных русских, а известных
русских писателях. Писачен. Tiền. Em chien, nói thành tiền đấy. Đó. Là chien, à đây phải là gì? À đây là có easiest cho nên nó phải là ab. Ab. Abizvestnykh, abizvestnykh, да? Abizvestnykh. Abizvestnykh. Русский писатель-лях. Писатель-лях. О чем вы рассказали друзьям? Рассказывали друзьям? О чем вы рассказывали друзьям? Я рассказала. Я рассказала друзьям о своих. О своих. Увлечениях. Увлечениях. Увлечения. Увлечение. Увлечение на гиди. Увлечение на гиди. Увлечение. О ком это передача? О ком это передача? Это передача. Это передача о французских художниках. О французских художниках. À, thế vậy thì em thấy là gì nào? Là mình cách 6 là về lý thuyết thì vẫn biết. Đúng không? Vẫn biết. Thế nhưng mà yếu ở chỗ là gì? Yếu khi nói, đó, khi áp dụng. Đúng không nào? À, thế vậy để cho nó quen phải nói nhiều thôi. Đấy, nói nhiều nó sẽ quen. Thế à, chúng ta thấy đây là gì nào? À, đây là cách chia của động từ вставать. Đấy. Завтра я встану в 7 часов. Đấy. Встану, động từ встану là gì? À, đó là động từ встать. Thức dậy. Встану. Đấy. Và сегодня я лягу спать рано. Đấy. À đó, thấy chưa nào? Đấy. À thế vậy thì ở đây em thấy đó là hai cái động từ mà nó nó dùng ở thì tương lai, đấy. Đó là động từ встать. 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 Đấy. À và động từ bên này là động từ лечь. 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 Đấy. Đó, лечь. Thấy chưa? Động từ встать я встану. Стану. Thấy chưa? Я встану, ты встанешь. Ты встанешь. Да, ты встанешь. Да? Он. Встанешь. Он встанет. Мы встанем. Вы встанете. Они встанут. Они встанут. Да. А, phải đọc nhiều như quen thôi đấy. À, đọc. Я встану. Ты встанешь. Он встанет. Он встает. Он встанет. Мы встанем. Да. Вы встанете. Так. Так, да. Я встану, ты встанешь. Он встанет. Да. Да. Он встанет. Мы встанем. Мы встанем. Вы встаете. Встанете. Да. Они встанут. Они встанут. Đây là động từ thể hoàn thành. Em hiểu chưa? À, động từ thể chưa hoàn thành của nó chia đơn giản thôi đấy. À, động từ thể chưa hoàn thành của вставать, đây là động từ có đuôi avat. Động từ đuôi avat chúng ta bỏ vát đi đấy, em chưa nào đấy. Nếu động từ có đuôi avat chúng ta bỏ vát đi, bỏ cái vát này đi, bỏ vát này đi. không dùng nó mà nói я встаю thế chưa nào đấy. À, đây là gì nào? Я встаю nó tới. Ты встаешь, да. Он встает, мы встаем. Он встает. Да. Они. Они. А, мы встаем. Да. Они встают. Они встают. Они встают. А, встают. Да. А đây là mình bỏ, mình không chia hết đấy. Он. Да. Он встает, đấy. À, đó. Он встает. Nghe này. Вот так. Мы встаем. Да. Вы встаете. А, да, они, вы встаете. Да, они встают. Встают. Да. Thì đây là động từ thể chưa hoàn thành. Động từ thể chưa hoàn thành khi chia ra thì nó sẽ ở thể hiện tại, anh nhỉ? Đấy. Đó. Thế còn động từ mà thì động từ thể hoàn thành chia ra nó sẽ ở thì tương lai, đấy. Ở thì tương lai. Vâng. Я встану завтра. Ngày mai. Đây là ngày mai, đấy. Завтра я встану в 7 часов. Ngày mai tôi sẽ dậy lúc 7 giờ. Завтра я встану в 7 часов. Сегодня я лягу спать рано. Ngày hôm nay tôi sẽ đi ngủ sớm. Cái động từ лягу, лягу, thế nào? Động từ này nghe nó hơi ngộ đấy. Động từ đó là động từ лечь, лечь, лечь đấy. À, лечь. Лечь là thể hoàn thành đấy. À, động từ лечь là thể hoàn thành. À, đúng rồi. Ô tạc các bạn. Cho nó sang đây nhé. Лечь.
Я. Я là gì nào? Я лягу. Да, я лягу. Ты. Ты лёг. Я лягу. Да, sai ты dừng lёг. Ты ляжешь. Ляжешь. Ты ляжешь. Да, да, да. Да, nói chuyện đấy. Он ляжет. Он ляжет. Мы ляжем. Вы ляжете. Они. Они лягут. Они лягут. Да, они лягут. À, đó, они лягут. Thì đây là động từ thể hoàn thành. Động từ thể hoàn thành nó chỉ cái hành động xảy ra trong tương lai. Đấy. Thế còn động từ thể chưa hoàn thành lại là ляжется. Ляжется. À, thế em thấy là chưa hoàn thành thì có đuôi xe mà thể hoàn thành thì lại không có đuôi xe. Đúng này, đấy. Đấy chứ nào. À, đó. Đấy, có phải không? Vâng. Đúng đấy, em thấy nó rất khác nhau. Đấy, từ start, start thì nó giống nhau. Nó có thêm đuôi vát thôi. Đấy, thế còn đây là liết và la rút xa. À, nó đã khác nhau ở cái thân từ rồi mà nó lại còn khác nhau ở cái đuôi xe này nữa. La rút xa. Vâng, đấy. Vâng, đúng rồi. Yeah, em là suy nghĩ. Jus, đấy. Yeah, là jus. Là jus. Đã. Tức là jus, đấy. Thế chứ nè, đó. Tức là nó dùng cái từ phản thân ấy ạ. À, đấy, đấy, đấy. Đi xa, đà. Tức là jus, à, on. À, là jus, thế chứ nè. Mới. À, là jus, với. Là jus. Đấy. À, nhí. À, là jus. À, đó. Là giật xe, là giật xe. Đấy, đó. À, thế như vậy chúng ta thấy đó là bốn cái động từ mà chúng ta hay dùng để chỉ ngủ dậy, đi ngủ. Đấy, ngủ dậy và đi ngủ. Вот так. Вот так. Интересно. А, вот так. Хорошо. À, thế đến đây là tùy vào cái ý nghĩa câu nói thôi. Сегодня я лягу спать рано. Ngày hôm nay tôi sẽ đi ngủ sớm. Завтра я встану в 7 часов. Ngày mai tôi sẽ dậy vào lúc 7 giờ. Đấy. Đó. Tức là cái đủ la rút ra là từ phản thân, thì em hiểu là tự mình ngủ, tức là đã ngủ xong rồi, hoàn thành xong rồi mình nói. Nhưng mà lúc mà em thấy anh có nói là ý nói là cái hành động xảy ra thường xuyên, ngày nào tôi cũng đi ngủ. Ví dụ như mình nói bạn là gì, ya la jus va din su chuso. Đấy. Да, да, да. Я ложусь в 11:00. Có nghĩa là tôi đi ngủ vào lúc 11 giờ. Đấy. Đó. Trên thực tế đi ngủ lúc 11 giờ nhưng mà có khi còn lanh quanh khi 11 giờ 15, 11 giờ 20 mới ngủ. Đấy. Đó, ví dụ vậy. Đấy. Vâng. Đó. À, ừ. Thế còn thì tôi thường dậy vào lúc 5 giờ thì phải thì yep stay you. Lúc đó thường nói yep stay you. Đấy. Yep stay you phải chút sụp. Đấy. À, đó. Thế còn nếu mà Starvat này là nó trường hợp hãn hữu thôi. Đấy. À, ví dụ vậy, xem này, đấy. Так, я встану, ты встанешь, они встанут. Я лягу, ты ляжешь, они лягут. Đấy, à, đó. À, thế bây giờ thức mệnh lệnh nào. Вставай, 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 chỉ là hãy dậy đi nào, ngủ dậy đi nào. Đấy, ложись, nằm xuống nào. Ложитесь, ложитесь, là đi nằm xuống. Đấy, đó. Làm có xuống. Một câu mà em nghe quen như kiểu là cái legit, tức là chồng em bảo là thôi em đi ngủ đi thì đi legit, đi legit, đi legit, đi. À, như vậy ở nhà nói là em đi ngủ đi, đi legit, đi legit, đi legit. Đấy. À, là... tức là em cứ nghĩ là sau một cái động từ thì sẽ là để nguyên thể, mà đây là sử dụng thì lệnh thì sau động từ. Đây là cái lời nói giao tiếp cho nên là nó khá là tự do đấy. Đó. À, à, người ta có thể nói idilajus đấy. À, hoặc là có thể nói idilajus. Idilajus đấy. Idilajus đấy. Idilajus. À, đúng nè. Hoặc là lajus pat. Lajus спать, ложись спать. Ложись спать, đấy. À đó. Nằm xuống ngủ đi, đấy. Иди ложись. Có một lần em mới nói là đưa cho em quyển sách thì anh bảo, tức là em nói không đủ rõ thì anh bảo là capo. Thì em thắc mắc là nói về vật gì thì phải nói là sto, pacimo nói capo. À. Thế thì em mới thắc mắc thế, thì anh bảo là từ khi mà em học thầy giáo em giỏi không những cả tiếng Việt mà nó giỏi cả tiếng Nga nữa. À đúng thế đấy. À, em có người nói chuyện tiếng Việt không? Em quên tiếng Việt em nói linh tinh luôn.
phải nói bởi vì quyển sách thì nó phải là sto chứ sao lại là có vô, em cứ Ừ. thắc mắc tại sao lại có vô Ừ. đấy. Đây. Anh không nói ca vô, có thể anh nói chia vô. Anh nói chia vô. À chi chi Đây. chi vô Đây có đây cả đây. chi vô vâng Chia vô, đây. chi Chia vô là vô em muốn cái gì? Chia vô. Chia vô xuất phát từ từ đấy. sto ra nó ở cách 2 chia vô. À, chia vô hoặc là nếu mà người ta không hỏi, người ta nghe không rõ, người ta sẽ hỏi chiếu. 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 À đó. Đây đây đây, chiếu. Đấy. Chô thì em không Chiêu nghe được nhưng mà cái chưa là chi sto, vô nhưng mà nói theo kiểu nhà quê, à em nhớ đấy. à Chiêu có cái bài chưa tì khố, chưa tì khố, chưa tì khố, khố, chưa tì khố. Đấy. Đấy. Chưa tì khố. À như nào? Chưa tì khố là chưa vô tì khố chứ. Đấy. Chưa tì khố. à bao Đấy. nhiêu À bao cái nhiêu câu cái bài hát nó như thế đấy, chưa tì khố đấy. trời Đó. vẫn tóc quá Đấy. Không phải nhà quê nó nói vậy đấy. Chúng ta sẽ tạm dừng tại đây nhé. À không có là đang sẽ đến giờ học hôm sau ta của bạn nào sau mình cần phải chuẩn bị bài cho đang bạn. đang Cảm ơn. đang sát thật À, à this is Da nhé. Ok. đang xin đang nhé đang xin đang nhé.